ungafisi kuba ngumfundisi, futhi ungafisi kuba ngumzalwane lo ukholwa ngami, nebengathi ulungu kahle la ukhona, uhlale la efasitelweni, ngoba lo mthanaza nje inkosi ithi khona baneminyaka bakhona inkosi, but lo bahlezi efasitelweni, nakubhedza bayakhona kuya ngale mvelo, nangathi kumnanjana le nkonzweni babuya ngale, bahlezi kuphi? But ngifuna ukukutshela ukuthi chances 160% atawuwela ngale. Uyabona ngale so hambele wonke. Haleluya, yabonga mntana wami. Uthi make mahlaba uva umzalwane athi ngiyahamba la ebandleni, uthi uyahamba bokuthi abakithi sibuya usabazile umhlabathi lokusenta nje lokunye sibe nekuthi sigcine sithungwa la ngemuva letinye tinto lesishaya emhlabeni solo timbi lengatenda nangiwe enkosini lengatinkinga lengatidala solo angacetsi nanyana. I'm still paying, wena usafuna kuya khona. But let me tell you something, singakaphumi noma ungabaleka uye kuphi, I'm telling you, dasikhanza solo sikhona, angeke sisuke ngoba sibuya khona. Kuyashisa lengaphandle mawusuke enkonzweni, uthi uyaphi kahle kahle? Ngoba sadalela ngaphandle kude latakunika kona kwamahhala. Na uthi uyahamba uya kubantu labangakhona ukuthi abakhanza bacambe emanga, bakufake la ekhathi, utathola uboshiwe, utawuphuma ngefayini, uthi bowukhona nawe ungakasho lutho nje. Kwasathane kuyabhadalelwa, bhadalelwa ngempilo yakho. Uthi uxazane nawe nje, futhi na usuka la uphuma nemigomo, uphuma unalo mlilo wasenkonzweni. Na ufika nje tindzaba tikukhangelela, tikulandzele, bathi bona bo sivile ukuthi ungakasho lutho, bathi nawe bowusekhathi ufela ukuthi ubaleke endlini yesinkwa awubaleki bandla, indlu yekupha yekubalekela. This is our Bethlehem, the house of bread. Waphuma la, utawuphumela ngaphandle, you will come back empty. Uthi Naomi, ngafika la kunambitheka kumnandi, but sengibuyele emuva, sengibuyela ngisawa. Waphuma eBethlehem, the house of bread. Uthi ngafika nebantu abami baphelele, ngafika nendoda yami siphelele, safika endzaweni yelive lelingamati uNkulunkulu, kwaphela konke. But wahlala in Bethlehem, everything that you lost will be restored. Yindzawo ye-restoration, yindzawo ungabaleka. I want to tell you now, ungeke uphume una 60%, ubuye una 1%. I-restoration itolo bengidlala igalufa. I never thought I'll play golf again. I'm healed from back operation because the master operator is working on my life. Hey, ungabaleka uye, ubaleka uya, ungabaleka uya. Sibonga kancane, yabona lapha lekhathi ngithandaza lapha, inkosi ingithatha ingijika kuJohane ngaphela, iphinde yangithatha inginika Silas. Ngathi ngibone lenye into lapho iyangilayela inkosi ku chapter 16, lesikhathi balejele izingane, lesikhathi baboshiwe. Ithi inkosi ingilayela ngomoya wayo, ngoba inkosi iyathathana ikubeke etintweni tasekhaya. Ithi inkosi lokuphola kwathinza Silas, wasicela ingoma, dlala emfundisweni, cala ingoma ayi 12 o'clock in the night. Kwathi loPedro loPaul wathi cala ingoma yokudumisa, cala ingoma. Kwathi usho njalo, kwathi yes, cala ingoma in the middle of the night, bakoshiwe, bakhathiwe, cala ingoma uyidumisa labangcwele, yamsonzela phela kuhlala kithi tasithatha akanenzaba ukuthi la geographically siboshiwe, akuphathi yena nje awuqala ingoma no wayiqala ingoma. Singayicala As is the lily of the valley. Oh, he is the brightest morning star. Ila kadostilia. Zubrato kotestelia. Ni akados akados akakas imando. Uyinkosi yemakhosi. Ungasiphi kanjani lecha sono kulobunyazi lobunjani? Sibinzi umuntu lesifazane. Abantu bayiviwa ngencedwana le. Ngiyale sitshele lebazalwane thina ngifika ngaphandle language yakhona kuthiwa kuyafika emadimoni. Ngafike ngathi niyathi ngathi uNkulunkulu. Esitshele kuyababadwa kuthiwa yemadimoni ala amathi. Ngafike ngakho indlu enkulu kathi. Enza dadewethu lapha semadimoni akhona bemile labantu abayenzayo ngoba la mlonyeni bathi benamadimoni. Mina ngibona uNkulunkulu. Vele bale nkulu incane lesonto babethini. La emadimoni la bakhuluma ngoba mina ngibona ngibona inzawo loNkulunkulu. Ngithatha leli gama lethi sitsha ngibona ukuthi sifuna labantu bahlala la sitshele kusho ukuthi kufanele bagcine uNkulunkulu. Nami ngifike ngingena la sitshele ngihlala nabo ngihlala kwamukela kwathi kunemadimoni la. Ngale kulimbe elidlula nalesi sikhathi ngifuna ukulibona ngoba niyawathi. Akunamadimoni esitsheni kunaNkulunkulu. Angichaze mina ngithi amadimoni kude esitsheni kunaNkulunkulu. Haleluya! Abethipha kuwe Nkosi wezalwane. Lode indlu ephilayo esitsheni. Unoyibhidlita nyama sengishilo. Ngoba sodwa ukuthi uNkulunkulu usufikile la ekhaya. Ngeva abogogo omkhulu basemadimoni la bathi nyalo kunaNkulunkulu. Shayithi ilimi lakho uze babakho usuka. Uqala ukhulume kumntwana wakho lomncane umkhulu umkhulumele ligama. Uthi wena u-Abigail mfati ohlakaniphile. Sathane kwento esilima ohlethi nanabani ekhaya kwento esilima indoda lesibhebha leli sathane but namhla ijitsho u-Abigail. Ngoba amagama aprophetic. Bethiwa yina uhlabela ingoma wathi ukuthi prophetic le ngoma lengihlabelako ngiyibulelwa ngongcwele. Uthi he's the lily of the valley. He's the brightest morning star. Kusho ukuthi nangabe bebaxoshwe ngemgcibelo bona bathi inkinga talomgcibelo sekuphelile namhlanje sonto. Usiyakudumisa. Sikhohliwe ngoba ithombe sesingene endumisweni la. Kwenzekani ngaleli sonto nangabe baboshwa ngemgcibelo lebe abababophile sekufanele basinziswe nebafathi babo because it's a new dawn. He's the lily of the valley. He's the brightest morning. Uyindebe yesigodi. Lokho kusho emgcibelo siboshiwe silethwe la uNkulunkulu bekabambe ubufakazi. Nyalo lendoda tawusindziswa yona la ejele kuqala. Isibike ngemakhosi hhayi ngetiboshwa. Ngemgcibelo bayisibopha ithi letiboshwa. But sisanetisa isimakhosi. Makhosi. Makhosi. Letimo letibambile funa ngileti uthi inkhosana wena. Umahubo 6 verse 2. I mean 6 verse chapter 6 verse 2. Amahubo 82 verse 6. Ithi thina nawo sonkulunkuluwana akasho ukuthi sivule but ngiyakutshela because ifuna kule simo lesikhathi siyenyuka bese uqala ukuhlabela uyakubita nomdala uthi usuku ndigcine ndibona ukuthi ayikhona sibuyele emuva uDanyela waboshwe mathathu amadoda but basamdumise ekhathi emlilweni wabonakala ukuthi ayikhona asisababona labathathu basesibona inkoyi ngonyama yemndeni wesizwe sikaJuda ihambe emlilweni laba bashiswe ngumlilo ngoba lona baba la umlilo loqothulako he's a consuming fire yeah letimo titawuvela ngathi tiyashisa but uhamba ngendadlangane the consuming fire, the fire of God levalelele phakathi kwakho itawushisa sonke sifo. Ithi le nkosi sivale kathathu iyawema nje nayo uthi umhlangano uyawubida ngalelo langa yabreaka i-protocol yekusebenza ngoba bethi interpreter la eceleni yahamba nabo yangathathisi kuwe advisors yathi sifake bathathu but nathi basesiyabuka sibone amadoda manje sangu-four but noma isifour uhlukile mna ubona nje indoda kakhulu sifake bathathu yaphinde yayema lenkosi yasho kula madoda lalabangibona babajikijele lapha ukhumbule lo mlilo bowuphindwa kasikhombisa ungasiwo nje umlilo wesikhashana lokubaswa nje. Sikhombisa kube nemadoda lathatha lathi nakawubasa nawa angaya kuyele ekhaya. Yasilenkosi ayibakhiphele. Kuthiwa laba lababafaka basha. Nawu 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 laba ekhathiswa bona usho nemne. Tinwele tabo katinganuki. Angikhulumi ngekusho ngisho kunuka nje. Bakhishwa baphuma. Basuka bafika bathi luluneleleludze Nkosi. Lesivele singananga. But in that fiery furnace fire, they were just worshiping the God of the heavens. Konke lesibonile akasisho ukuthi-ke babeke icala labaqhamukela letindzaba nethi lesikhona uNkulunkulu wa-Israyeli. Because isimo lesivelako empilweni yakho sifuna ukuthi umvete. Kwavela simo, you must rejoice. We don't rejoice in the Lord because uhamba kahle. We rejoice nakuvela timo letiphakamayo. That's why we get the chance. Sizoyisatha umphakamisa lomzala. Uyinto enethaba lebekile phambi kwaZerubhabheli. Uyawubeke ube thafa. Awungadingi intaba, gcine uNkulunkulu. Awungaphakami intaba, phakame uNkulunkulu. Ake ngichaze kancane. Asimkhonti uNkulunkulu ngoba uhamba kahle. Ngikhonta better. Thina nemkami sikujwayele lokuthi thandaza mama. Uyeva mzi? Thandaza mama. La nje sithandaza mama. Ngoba ngiyamazi uyakwati ukuthandaza. Akakhali. Uyawukhala kuzokunya. Utawukhalela sathi awutakuhlangana. Ngoba ukugadze ngetinyo lelibi levovola. Ufuna ukuhliphita. Makhaya usinakazi. Tindzaba takho tanze lonke lelive kuncathi ukhala kumlolo. Khala kulolo ngeke hamba kwethwala. IBhayibheli lisitshela ukuthi bebabathathu. So bebababili ejele. It was Paul and Silas. Moya wengcwele wabajoyina. Kwase kwakheka the Trinity of God inside the church. Moya ongcwele wathi Silas tshela Paul kuthi wena sewutaqala khona kuthi is the lady of the man. Ngiyajoyina mina. Ngabe sengilazi remote control supernatural yasekhaya ezulwini kuvuleke lamajele leminyango bese ngilaza ilight etawukhanya kwendlula emalights onke. Basahlabela kwakhanya. Ngoba kufuneka uhlabela kukhanye lakuwe. Kuthi lento bengibophile beyingasiyo. Khanye lakuwe ungakakhanye kulabanye. Ngoba kwamakhanye kuwe ngeke kukhanye kulabanye. Hayi. Hayi. Wena kwesidawo. Hayi. Wakhanyisela bonke abantu. Ungasese abantu mhlanje. Kunethinto lesingakhulumi, singatshela ma intercessors. But angabona la uzapho. Mfundisi bafela bayakhona kukhona kunje. Yebo siyakhona. Asibeka ubufakazi ngoba sekwenele ukuthi. Akabona bakungafuna umngane. Sawushumayela. Izikonke kunayo. Ukhale wena ngoba unomkhalile. Savala nje ngekhe bangwana. Sometimes ngiyekuthi lenza abantu abamethisa ngokudla kwena. Hayi siyaqhubeka. Noma la. Wathi wavela something engathi iyashaya. Bokwathi ukuthi tawuta lokutawuthi times 10. Lokho sengiyazi nje nokuthi inkinga lenkulu ukuthi ale ingizingisi. Le ngqondo siwakulungiselela ukuthi nayifika le nto khona ukuyikhona. Hallelujah. Hallelujah. Uyabona? Ungacabanga ukuthi lokuthola into sonako nyalo sekuphelele kunalokhulu ngeke usabuka ukuthi utawukhona ukugcina lokhulu. Inkosi ithi Yeah. Ibuke ukuthi udlabathela kangakanani. Nokuthula indlu yakhona ekuthaba umthandazo uyaqhubeka emzini, uyaqhubeka yini, uhlanganyele, uyaqhubeka wente konke noma usuke ubukele ezigujwana. Sing Isaac. I'm looking at the providence. I've just forgotten about the provider. I'm looking at the providence. Hey! Don't look at the providence, look at the provider. Wamfikela Abrahama baba wethu yokholo wamsuku. Wathi umntwana umthole ebudzaleni bona funa umnabe lo mzala. Amangena amvendle. Phela mama lahlekelwa ngulo mntwana kulo ndawo ushona phi. Ndabona uNkulunkulu bafuna funa bamgomisa lo mfana. Mfundise nokuthi ekhaya kuhanjwa. Sengimzola phela funa umnabe. Kaza lapho Abraham uqale Eliezer. Sangishingile sekukuhle wathi khethela Elias wathi lona vele lona wena lona ujudane kakhulu lona Jude ngambeka ukuthi abe ngumntanami wathi uNkulunkulu awubuye lapha Abraham uya awubheke ubona wasebona thikanye wathi intalo yakho itabangaka waqhubeka wakhohlwa nga-Eliyeza wasefika isikhathi wafika nokusara wathi nokusara yeyingena la uHagayi Hagari nawuqalisa yena kuvume mina noNkulunkulu utawubona ukuthi vele uqhamuka elukhalo lwakho kwase kwaBrawo usho njalo bangena kuye wadaluzwa wathi uNkulunkulu akumathi Ishmayeli uNkulunkulu akamathi lo pheze kungako kokuhlupha nje lokho okukhalisayo kuyena ukuthi uNkulunkulu akekho uyena kuye mphaka kuyena kuye uNkulunkulu akukhalisani lokukhalisa ukuthi ngiphethe ayele babo uyabukela uNkulunkulu uphethe olugada la uqala uthi Nkosi my Lord my King Mr Thomas uthi my Lord my King uthi Jesu uthi kube nini ungakholwa wena Thomas Babusisiwe labakholwa bangakabona. Ngifuna kubona kuqala bese ikhala khona. Haleluya. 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 Sawuphuma bazalwane sesawuphuma kushunyayelwe lapha kazini. Mina bangilalela lapha ngilalela ethi kuthi khuluma. Ngemva babemama ukuthi yena wasinziswa ngishumayela angangathi wava ngishumayela elolini. Ngahamba nemngane ebusuku avuye usuku washumayela I mean wasinziswa wasuka ebuhlungu bani funa kwazi wayithole leli banga seshalom. Akahamba funanga le mali yokugibela. Ngeke mina nginayo. Yabonga siyabonga. Ngacabanga sibonga. Ngiyakwazi ukujatshulwa nesicathulo siphele ngihambe ngakutshela umngane shumayela lengeshe imali impilo. Ngisindisiwe nishumayela libandla lasemalibeni yasemsogoli laqalwa ngemihamba ngetinyawo something like 20 kilometers. Phela isicathulo sisha. But nangekhazi I care. I felt the joy that I'm serving my master. Look at where I am now. Ungama ungalimi nyalo ungagani ungagazi kuvuna ulimele. Ulimele. So unjalo uvuna George. Ulimele. Nani kulombuso? Elubukile lo mnise. Walokulima kusukulima nje ujabulile yini? Because we don't feel the joy because baba kahle. We feel the joy kubhetha. Skol van ver. Skol van ver. Phela qathuta phela zwe. Bathi nangisayi koshumayela. I downloaded it ukuthi thithi kusho tinzalo letinyembeni manje aleni. Kanti ngaqala lapho esiphume. Ngoba nginganithelela lento. Ngoba le iyathelela. Nasaqala nje usisi yakhala siyamosha ibhulo mtsana ngeke siphume amashaya sisi na. Singamona. Wena ucabanga amabhodo akho uyawuthetha le nto ngiyo le kubambelele ungaliva iphimbo laSimakade ujakile. Utakufa. Ungakenzi lutho emhlabeni. Funa ushiye funa kubhalwe umlando ngawo ukuthi kwakhona indoda yakanzinisi yamkhona uNkulunkulu yedlula la nala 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 sasiyibona ngoba ungacabanga ukuthi abantu abakuboni kulo simo lokuthi bakubona ulibeka abantu balibeka nawubike baba geda la waqala wabhawa kanye bazazi avele sakubona bebakubona yebo. Ah, haleluya. Asibe sesona. Esawuphuma. Siyangisebenzisa sesawuphuma. Ushunyayelwe. Babe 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 mama may God bless you. Wasiziswa kakhulu. Leli ZCC lo walibona baba liyeda. Awulathi mina. So bayabona ke bazona sisihamba bangena sikwenteka. Ngiyayibona imphefumulo ezuzeka leka VOC. Uqale lo mnyango asewugcinile, seyiphelile le message. Ayipheli le message. Lolu phondo lwasekhaya, the Holy Spirit, ihlala idownload. Message by message. Asila. Ngoba sihamba sodwa, sihamba nenkosi. Isiphe amandla, isuse emandleni sibe kulamanye amandla. Isisuse ezingeni sibe kulezinga. Wafika la uthi khona semzini, uthi uhamba nabantu. Akhulume lo hamba naye asemzini. Nakhona afika bese nidlala phansi. Phela Elijah wafika wasekusele mina ngegama. Babulele bonke abaprofeti bakho. Bathi Nkosi uyadlala. Uyadlala soqala ipride. Mina 7000 benginaye. Wena lokho wena uvuka udle lo lutho lo. Yamprovide inkosi. Nange imali natha nangu umlilo. Nasiba la inyama dlala. Lolu hambo lwebantu abasuthi. Nawe ungafuthi libla uNkulunkulu ungathandazi ungazili. Umvile ukuthi utheni make nyoni. Yabo manje ukuthi inkosi iyamkhulisa. Naye uyazi nawe ukuthi ukufika kanjani. Wasala lapha ngathi asibuke. Sibe sikuthandazela. Hallelujah. Sithi singabona ukuthi mathi ayifuni ukungena kahle le thinti la. Bese si-honest Nkosi salusinika labantu abafuna ukuhambisa lo mbono. Ngalesitsheni ngawena lo. Ngabona nje phela isikhathi ukuthi solo tibamba umnyinga yinga useve la bese sinkosana unginika le manje labantu awuhambisa lo mbono ngoba kude isikhathi. Bese bayadlala babukele. Babukele babukele ngenjabulo. Uthi uyapileka kahle ngoba uNkulunkulu nawe ureplace ureplace ngemlo ekuselako. Uba uyabuza hayi ngikhona. Qhubeka nemdlalo wakho. Angeke sikuthinze usaqhubeka nawo. Asimuhle Jesu. Qhubeka sikuthandazele. Akakawa ngeke bana. La bazalwane luhambo lwetihambo. Wasenziswa la uyahlukanisa. Uyasonzela bazalwane ngene njani angihlushwa kuloko. Ngene njani angihlushwa kuloko. Hanjwa njani la? Wena njani? Angisafuni le. But uNkulunkulu ufika ekuqala kuvumele sikushaye lesimo. Shaya ngeke mfundisi Masilela. Lebekazi yena uyangena uyafustana uyamojisa vra. Khanfandaha mjita bajenzi ngumhambethu. Esezwakala nasibenje bajenze yena. Uzofika thina tafika ukuthi sale wedwana ngoba sathane uyakubida akanalutho. Wawusala wedwana. Ubabuta mfundisi Masilela namiwa mina bamukela abantu bamukela abantu. Vele wendawo lapha yasemsofo niyadlala msiyapho. Bamba nayibhiya nomnye ngale safe. Mababa, hey, mababa. After 3 months, mfo ngeke sibela ukuthela nawe kwayo. Nawe tithemele, bafundzise. Ubhema nekunathi emva kwalokho bathi tibonele nawe. We don't supply you. Utshwala nangeke space. Tibonele nawe. Awunamali. Athi asibonele lathi sokuthi nokugcina. Kude bebe bakuta bokho balihembele kube kude bekathi umhembe ndaba unyoma. Uthi usahamba uyoboleka imali ishaya ilokhe. Ngoba sathane kabulela ngesikweletu, wabaleka lesobele, uyesikweletini. Bakutabethi. Bathi wena wathi ano tipi thathu. Ukuyisa kusha ilokhe. Baba style. Uhambe ule 1.2. Damisa nina 2 weeks. Uyathi uMatinzi. Amatinzi uyathi. Amatinzi uyathi. Uyathi uMatinzi uthi ngikhuluma ngani. Imali yashaya ilokhu yasheshisa. Ubambisa ngani? Ubambise ngemoto. 1.2 ngemoto. Jesus. Sinangabuya for 2 weeks tayithenisa. Yabusungule challenge. Le mali iqala 30%. It's not even being regulated. Ayikho lapha mandazethe. Yini nobabili nivumelene mfana kathi. Vale ngikhuluma naye. Esikweleti ndiphethe ngala sokuphumula ukuthi uye Jesu. Ngakhipha ekweletini. Thengisele imoto ka 1.2. Uyofuna utshwala, ufuna inkazi. Kwakutshela mfana. Bayithathe dine dinzala bathithatha ekhaya. Semfundisi kulele ngimthengisele. Bamthengisele umuntu ngabo le imali. Yofuna ukubhanza emajiteni. Hallelujah. Hallelujah. Abantu abazali bayiva le nto le. Indzawo yebhaka lena bazalwane. Kunemshana wami la ngathi angaze ngibone. Uphi umshana sukumuntu okubona? Awasithele intandla weligabeni khona. Ngahlala phansi mshana utana ngilamasikela angathi. Uyangathaphela la athi malume. Ngaqale ngathi ngiyaqala qala. Sengiyambuza ukuthi ngibani makwakho. Ngoba angifuni abantu besifazane bangidayele kabi. Ngicela nje ukusho la esontweni, uma bangidayela kabi bazalwane. Asitayela nje abakhathi. Nawe ufuna tiza ngithi lukhulu. Ngena ngani. Yeah. Hayi ungasaphela. Ngeke uphendula ngabani. Le order yasezulwini. Uma besifunda nabo lokwanda abantwana ngoba behlupheka. But nje bomake engonqeni uyangitshela ukuthi lo make lo usekuguluvile umadini ngamphendvuli. Ngivele umhlohle make. Nawe ushayela simoshela 76 79274 yama uthi uthele kumama. Bese ngiyabuta nawe ukhona imali yokushayela ngale nombolo ungishayela mana ngimuva uthi uthini. Bese ngibambe iphilisi okay. Nini yebo bazalwane. Phela sisibe labangawade emathina sekhaya. Bese kusavakala ukuthi kanti kimi uthi uyangifuna mase ufika ngaka kusevakala. Thithe ke tonke ngake ngikhokhele egameni lenkosi. Haleluya. Haleluya. Siyabonga mshana, umshana uthi ke ngifuna ke lesontweni lapha ngathi wangivaphi. But uthi ngifuna ufunze MDS angizimshana. Uthe ngekhumbi yakhala phela shana. Uthi ngifuna leli sonto lakho manje. Bazalwane nithi ishumayelo tangeke ngithi nje. Ngizongijabulise wena. The day uyelela sonto ngithanda. But ngiyalonza lokukhansula nje. Ngoba ngihamba nale bhoza lesikhubeliso. Lenje. Isikhubekiso vele. Nawe uyasono uyakutshela uyakhuleka uzomfundisa kalungu. Sono leso. Uyalunga mina. Labaduze lapha yathi ngihlala nabo ngihlala babeshono. Naso nemkhaba nje mfundisi. Ngihlala nami. Itolo ngomthuma prophetically ngithi sidaba nenkinga yegesi kulamalanga. Abambulansi generator lapha. Le nkulu kathi la ngaphandle ingane. Bese siyilamzile nje. Itolo ngayela ngonke ngimtshelile baba ukuthi prophetically sister wena ngoba nenkinga. Bese siyilamzile nje ngoba ayiphandle. Ingane. Siyabona isiphili. Because akusebenzi ngoNkulunkulu la uhlethela iningi lakho. Awani kunzima. Uthi awukuthi uthi ukwenzeni lokhu. Ukuthi Siyongena lona zigenerator sister wena ngingagesi. Kusinjani? Inkosi ishithu, inkosi isusise. So babesho moya wathi uyangitshela simfundisi yathi nginemalanga ngisindisiwe but nakuwe I'm learning a lot of things every day. Ngoba kukhona lokunye ubazwa nakusiko lokufakaza ukukhulumela kulokhu asesibili, leka sesibili. Leka sesihamba kwenzimisa. Yabona kwenzimisa nasesihamba ngaphandle. Nawulibeka ngiyalibeka. Njengoba ukhuluma zabaseGibhithe okay sengiyathi ufuna ngiside ngakuphi. Haleluya. Usho wabona ngimfundisi lomkhulu but ngiyakubutha ukudla nje. Funa ngikusoke. Ngoba nasinake mbili singakuvula. Asesiphile. Ingabe sekuphileni mntwana Nkosi. Ayikho lapho sonke singafakaza. Futhi kuyafakazela nasesithelela amafutha. Nawe uhayize naze awusuye hayizile. Awuphuma ngaphandle ubuyele emgwembeni lo. Ube nokubeneza. Haleluya. Ah, muhle Jesu. Ngokuba lesihloko lesi lekulayela uNkulunkulu tolo sizophuma bazalwane. Sikhuluma ngokuthi live la uNkulunkulu. Ngilo idolo ngilo namuhla. Amen. Ngilo futhi naphakathi. Angithula amavesi bese siyaphuma the next 10 minutes. Bese siyaphuma. Lesihloko nginika idolo. Ngoba uNkulunkulu ufuna kakhuluma bazalwane ubhale phansi. Ngiqale ngabhala ngesiNgisi kwakuthiwe lana ngilayelwa leli lesihloko kafishane ukuthi kutawugcina uNkulunkulu. God will have the last word. God will have the last word. Utawugcina uNkulunkulu. Kulesimo ubhekene naso noma singathatha isikhathi esingakanani but utawugcina uNkulunkulu osalapho. Kunekwenteka uNkulunkulu agcine ngekuthi wena ugcine ubuyele kuye noma ugcine wena sewuye ekufeni kwaphakade but lokusalako kutawugcwaliseka lelivi kutamsitana umuntu ukuthi beyangathola tonke tintfo telive bese kusegcineni lahlekelwa kuphila kwakhe. Kunemavesi lelangithi lahlala nabo ebantfu he babenze lesi. Ngilayelwe livi la-Isaiah chapter 40 verse 8. Ngaphinde ngathathwa nganikwa incwadi ya-1 Peter chapter 1 verse 25. Ahlangana lamavi. Isaiah chapter 40 verse 8 na 1 Peter chapter 1 verse 25. Nganikwa letinto letsaba ngakhala ngakhala. Inkosi nayikhuluma kuletimo lesibhekene nato silibandla kaKristu etikhatsini tekugcina. Bekufanele sikwati bazalwane, akusiyo wonke umuntu lobonako ukuthi sisempini. Lobonako nalova ukuthi sisempini ngulohlantiwe ngengati yaJesu, lotono takhe tithethelelwe, ngulohlukaniselwe uNkulunkulu. Umuntu wemvelo akati ukuthi sikuphi nyalo la. Uma kwenteka letintfo kuhlangana, uyeva ukuthi kuyakhulunywa kulamalanga, kukhulunywa la e-Afrika, kuyakhulunywa kunabo-BRICS. Wena wacabanga ukuthi bo-BRICS ini, kuyakhulunywa kuthiwa yona kulungiselwa ukuthi kube na one government, one currency, one ruler in Africa. Kuyalungiswa. Wena ucabanga ukuthi hhayi nje kuya, no, time is against humankind. Uyabuya Jesu, liyabuya lilo labagcwele. Letikhathi letintfo letentekako, uyathi inkosi ithi angimtshele masha lamahle ukuthi isebenziseni kahle le technology nale internet, labo YouTube, downloadani tintfo letiphilako. Nakubika ukuthi ugooglishe some, though I'm not a fan of Google, but kuyasita nako lokho kwati tintfo letiningi, ube informative, know what is happening, and bese lokho ukuthatha ukugeja ngalesikhathi esiphila kuso, ukumatanisa nalokuseveni laNkulunkulu, ubuke indlela abantu labaphila ngayo. Bangabafanani, even nasekhathi ebandleni asifanani, asicabangi ukuphila uNkulunkulu ngalokufana nako. Haleluya, kutawugcina uNkulunkulu ndawona kanjani bazalwane? Kutawugcina uNkulunkulu. Iyashumayela njalo, agcina uNkulunkulu. Sifundele babe, make vungaze sitophume egameni lenkosi. 10 minutes to 2. Jesus. Isaiah chapter 40 verse 8. Tjani buyabuna, netimbali tiyahohloka, kodvwa livi laNkulunkulu wetfu limile kuze kube phakadze. Labane livi masifunze. LaNkulunkulu. Labane livi bazalwane. Ngoba lo muntu outside loNkulunkulu abomasilela wamnawo. Linjani leli bazalwane? Limile kusho kube nini bazalwane? Kube phakadze. Ukhuluma lapha Isaiah. Ngicela ke make bese ubeke umuno lapho. Bese ugijima uya 1 Peter chapter 1 verse 25. Jesus. Petro wekucala chapter 1 verse 25. But yena ungaqala la ngoba na Isaiah uqale verse 7, but aluqala kulo 24 ke wena, ngoba naye Isaiah the major prophet ukhuluma ngale ndlela le, uqala naye uqala kulo verse 7. Awufunde lo verse 24 ma la ku 1 Peter chapter 1 verse 25. Verse 24. Ngobe umbhalo uthi wonke umuntu ufanana netshani, nebukhosi bakhe bunjengembali yesiganga. Tshani buyabuna. Niyebo bazalwane ukuthi sifana, bathi sifana netshani. Itolo bogijima unematubane wenta tonke tintfo. Nabo gogo Makabula, umgogo wami bekamuhle agcwele. Ngiyakhumbula lemva, ngiyakutshela bobona ukuthi intombi yalapho, but namhla unjani bazalwane? Namukukile nawe uyakhumbula ukuthi nami ngake ngagqabashula. Ngiyakutshela bengitive ekuseni nanitive ngiphuma sinabomavusane siyodlala ibhola, Steve nabo boBenjamin, Steve lapha sisuna masela. Ngiyakutshela nawuyela esitolo ufake isikhindi uzusikhwile fit, but namhla seyikhokhothilele. Nabo babeDlamini, umngane wami lona bewumbukela edlala ibhola, senyanga semaphazulu i-rubbing staff lapha sisi sifune siyobukela sikhelele mina akithi afiti kabi, but namhla seyikhokhothilele. Nakubamba ivangeli ugcinela ivi labani bazalwane? NaNkulunkulu isele ibhola. But ushele uNkulunkulu. Nyalo baba labebhaliwe ekhaya. Haleluya. Thuleka mama. Nembali yabo iyahohloka. Nembali yabo injani? Iyahohloka. Hey, abazali bayathi labantu abalimi labahlanyele timbali, timbali tibatile esama ufike emakhaya wohloke yonke into ungaboni ukuthi uyathembali injani le. But live laNkulunkulu noma ngabe impilo yethu ifike la khona yashaywa timo ezibaselishumayela live lakho liyabuya lithemba. Abuye amandla. Qhubeka mama. Verse 25. Kodwa livi leNkosi limile kuyawudzimate kube phakadze. Ngicela ukuthi usithandazele manje ngikhokhele story. Tuqhubeka. Siyabonga Baba wethu lengcwele livi lakho liyaphila Nkosi linemandla suthisa imiphefumulo yethu ngalo Nkosi imane mgcotshwa wakho Nkosi egameni likaJesu Kristu amen. Kafishane bazalwane. Kafishane bazalwane manje sokuqale. Kafishane bazalwane ake sibukeni impilo yaPetro kancane nje isikhathi esincane. Simon Peter livi laNkulunkulu lisitshela ukuthi umsebenzi wakhe lebekawusebenta abengumdwebi wetinhlanzi wasefisherman. Kuthiwa la akhulela khona ngoba yena originally was from Galilee and indoda kuthiwa beyingakaze yahlola esikolweni at all. Now kuthiwa ke lesi la bekaphila khona Simon Peter noma ke Petru la bekahlala khona ema languages lebekahamba embili kakhulu kakhulu kulesiqhingi lebekahlala kuso la beGalilee kwakhulunywa isiGreek nesi-Aramaic but yena ilanguage lebeka ekusela kuyo akhona kuyikhuluma kahle kwakungulesigreek. Now kuthiwa ke nasekubhalwa letincwadi takhe Simon Peter kubukwa lendlela le theology yakhe kubuka i-background yakhe ukuthi le ndlela leti catha ngayo lethi suthi ngayo ukhuluma into letinkulu kuthiwa hayi khona mani nguPaul lowabhala leti ncwadi leti ngoba lo muntu lona sathi le background yakhe ukuthi akasuye bekafunze kahle ukuthi angabhala tino leti nkulu naleti qatha ngale ndlela kuphinde-ke bathiphikise bathi cha-ke lokhu lokwamenda ukuthi akhone ukubhala tino letiphilako naletivakalako naletinezitambulo letimangalisako kwentiwa ukuthi abehlala dude kakhulu naJesu athatha lokhu lokukhulunywa nguJesu abe nale first hand information about the kingdom of God. Hence yena bekade ibhala leti ncwadi with the revelation. Kuthiwa ke nawe yabo chapter 5 verse 12 ufunda incwadi ya-Exam ukuthi uvula kuthiwa kukhona ke lendoda leyazama kum-edit le hayi ukuthi iyazama yayim-edithela lokhu lebekadownloada nkulunkulu kuye im-edithele ukuthi akhone ukubhala le ncwadi leti ncwadi takhe tize tifike la khona tifundzeka tidleka tihlule impilo yemkrestu loyifundzako njengoba tisihlula nje. Lokusho ukuthi-ke kuthiwa-ke Petro esikhathini sakhe makabhala le tincwadi lathi bhalile kuthiwa waba nako nokuthi ahlangane ne-opposition because of his background. uNkulunkulu isikhathi esiningi uyafaka lokusebenzisa umuntu lesibamajinalizako thine based ku-background yabo naku-education level yabo is not this one ngcono nangu yabo manje uNkulunkulu uvama ukusebenzisa nangu lesithi ngoba uyangwabo because kufanele kugcine lelivi lakhe lokuthi asebenzise naku lokugcinelelekako wentela ukuthi lokho lokugcinelekako ukuthi mina nginalutho lelive kude lengakuletha emveni ngimukeleke ngikhulume ngivakale but sengingagigabathisa ngawe nkosi sangidownloada into letinkulu kimi kuze kuthi noma ngabe bayanginyathela but ngithembe wena. Phela bazalwane kuthiwa lo ntombazane lokuthiwa nguMariya la bebetelwe khona edolobheni langakubo lidolobha lebelingathathwa njengendzawo lokungaqhamuka lokuhle letha lokuvela nje kwaJesu ukuthi abengatholakala sa Maria samumethe emazulu ukuba nendzawo lebekahlala iNazaretha kuthiwa kwakuyidolobha lelingcolile and laligcwele amantombazane lathengisako ngemitimba nalabo lebebehla lapha esikhumulweni semikhumbi kuthiwa bebathenga khona amantombazane lathengisa ngemtimba. But kuthiwa Maria yena yedwana wahluka, wakhona to stand the test of time, wakhona kumelana naleti noma inyama seyimvukela. Emantombazane ajola, wabona ngalapha, ngoba kuthiwa labanye bebeta la emikhumbini bebanetimali bathenga. Ababona amantombazane bakhule nawo mhlawumbe kube bakulesikhathi lababone bathathwa ngemaLamborghini, abathatha mhlawumbe bathatha ngema-Porsche, abathola bathathwa ngema-Mercedes, but wahlala walibana nenkosi. Yase inkosi ithi ngawukhona kwakhela kule ntombazane le, because ayibanjwa mathuba netikhathi talokuphila, but ihleti nami ngekwethembeka. That's why livi laNkulunkulu litawuhlala kuwe. Manje-ke bazalwane, Simon Peter yindoda lokuthiwa wayithatha isikhathi eside ukuthi tinto taNkulunkulu itithathe serious. Yibuke phela le ndoda le, Simon Peter, kathi Jesu asabethelwe, yaba yokuqala kuthi ibite bangani bayo noma labanye bafundi. Ayibabitanga empeleni, ngiyakhuluma nje nokwenda ukuthi bayilandzele. Kwakungukuthi isikhathi esiningi Jesu bekakhuluma nayo. Lithi leBhayibheli le ndoda yathi Jesu nakabethelwe on the second day, yathi yona yini, mina ngisayodweba. Yahamba yabuyela emanethini ayo nakaJesu lafike wakhuluma kuyo, Luka chapter 5, wathi ngilandzeleni nganenta abadwebi bebantu. Yabuyela yayobathinzitha, ngoba Sathane ngakhipha endlini ubuye uthi thintitha nami lokho ukwembatha, uthi na ukwembatha bave bafana ukuthi khona lusilolvakalako la. Uyela lapha egwayini, uyela emangeni, uyela kulabangani bakho wasekulimala kwakho. Lithi iBhayibheli wathi Petro ngiyasayodweba. Kuthiwa bamlandzela in total, kuthiwa baba ngu-7 abafundi baJesu abamlandzela. Sebafike labalahlekelwa lithemba khona, kanti inkosi yemakhosi ikhulumile, yathi indodana yomuntu itawunikelwa kubafundisi bemithetho, inikelwe eJerusalema, ife, langelesithathu itawuvuka. The very same Peter wathi mina nkosi bangakulahla bonke, bakushiya bonke, but mina ngeke. But the very same Peter uthi ngisayodweba. Manje iBhayibheli la, verse 4 chapter 5 Luka, lithi iBhayibheli ngila khona ngilwalo Johane, Jesu ubuyela Peter uyodweba la inkosi yamkhetha khona. Inkosi yambita dweba, yathi ndakwenda unanenta nonke, nilandzeleni, nanenta nibe badwebe bami. Mase Jesu sabethelwe, ithemba laphela, kwaphela kholwa. Wathi mina ngibuyela ekudwebeni. Inkosi naseyibuyela ibakhanza in the same place, but naseyibakhanza ibakhanza bangabambi lutho. Ithi bantwanyana tikhona tifishi lentibambile, bathi sishilanele ubusuku bonke asikabambi lutho. Ithi inkosi liphoseni ekujuleni lelidweba leli laleli ethaleni. Ithi-ke uthi-ke Simon Peter, ngoba sekukhulume izwi lakho, sekukhulume indawo enjalo, irrespective ukuthi livi laNkulunkulu bekangasalulahlile nasabile ekujuleni. Uzobe sewukhulumile nkosi, sewukhulumile, ngiyaliphosa lelidweba. Kuthiwa baliphosa lidweba, bathi abaliphosa, kuthiwa babambatha imfishi ethabathini engikangakuba nale nethi yafuna ngathi ifuna kudzabuka. Lithi iBhayibheli sebathi bambile lethi imfishi boSimon Peter lo lobhala lencwadi. Lesikhathi kwenteka konke letigameko, uthola ubufakazi. Ubufakazi bazalwane asikutholi singakabi letigameko lezivela lezivela. Konke lokuvela konje kwenda ku-negative noma ku-positive kwakha ubufakazi. Kusasa utaba nebufakazi, utawukhona ukusita labanye ukuthi yathi ngabe ngafika kule simo lesi. Uyaphumela, livi laNkulunkulu linemandla, litakukhipha. Ake sithandaze. Simon Peter trust livi laNkulunkulu bekalifunza, ngoba leli livi leli nalo chapter 4 Isaiah ulilanza khona. Hawu, ngithe mangifunda leli livi ngathi hawu Nkosi, kusho ukuthi uPaul, oSimon Peter, bonke laba apostoli bakho ku-New Testament balanza lokwabhala ku-Old Testament. Lokusho ukuthi livi lakho aliguquki, limile nje kuze kube phakathi. Hallelujah. Phela Isaiah nayo chapter 40 ukhuluma the same thing, and it's Isaiah la chapter 40 wonke ukhuluma ngaMessiah. Now, Isaiah ke nakuthiwa impilo yakhe yayilukhuni kakhulu. He was a major prophet. At the same time kuthiwa beka-advisor wemakhosi lamathathu kaJuda. And kuthiwa ke tonke tigameko lebetenteka kaJuda betifikela kuye Isaiah, ahambe ayo-advisa inkosi ukuthi ungakwendi lokho. Lithi iBhayibheli kulesinye isikhathi wayefike amise tintfo letingenta kutsi emadvodza adle kahle, but afike yena akumise as a prophet of God and as an advisor to the king. Lithi he was unpopular. Ungacabanga ukuthi Isaiah impilo yakhe yaba mnandzi. Isaiah useva even phansi kwa-Uziya. Uziya ngubaba wa-Uzi. Phela Uzi nguye lowalekelela bhokisi la. Akalekelelwa uNkulunkulu. Athi ngathi mina ngishaya timo ukuthi akusebenzise ngumbambisa uNkulunkulu. Unkulunkulu usitha labathitha. Hey hey akasithwa uNkulunkulu. Akadzingi umsitho lakho ufuna kulalele kwelivi lakho ngoba kutawugcina lokho. Livi laNkulunkulu limile ngilo itolo ngilo namuhla ngilo naphakadze. Nawufunda incwadi yaProverbs chapter 18 verse 10 lithi the word of the Lord is a strong tower. Those who run to the word of the Lord, they are safe. Mphoshola. Lo mphoshola uyahlalumile nje. Awukhuphuki. Lo mphoshola kuthiwa bagijimela khona. Yeah. Bayaphepha. Bayalozeka. Sigijimela khona bazalwane. Nathi siba mashalo singakathandazi. Nathi kushaya timo gijimela emboshongweni. Hallelujah. Awuqhamuka uphumi lo mgodi umile. And kuthiwa abagijimela khona bayalonzeka bayaphepha. Ngeke kwenteke ushayelwe timo semboshongweni. That's why iBhayibheli lisitshela ukuthi ngesikhathi kuthatha nje ngesikhathi David athatha ubukhosi kuthiwa kunanenye indvodza lekwathiwa nakufanele ibulawe kanti uyitshelile Davide wathi David ungaqali in fact Solomon wathi Solomon nakuva uNkulunkulu wakwena ngesikhathi kubusa baba ungaqali uphume la edolobheni noma ngabe sekwentekeni ungaphumi la edolobheni kwaphela 2 3 years kwase kuhamba timbongolo takhe taya kulelinye idolobha walilahla livi lakho uyabona bazalwane nasilokhu uhlala evini laNkulunkulu kaba lula ukuthi sililahle sithi thole sesilimele lokutawusena silimale kusuka emboshongweni ngoba lona limile kuze aliguquki singaguquka thina siyahluleka thina but lona limile aliguquki futhi alihluleki le ndoda kuthiwa yagijima yayolanza timbongolo tayo yakhohlwa kuthi kusithiwe ungaphumi la edolobheni lakini kuthiwa le ndoda lesikhathi seyiphumile bafuna kuyibulala wabita ukuthi ibulawe yagijima esontweni yafika yabamba thingo the altar yathi ngawufela Kune bazalwane kulezi nsuku lesifile ukuthi bathi mina ngawufela eShalom. Bathi baqhubeka belindwe lesinengiso phambi kwakho. Bathi ngwaseShalom. Umbuzo uthi livi laNkulunkulu leli likhona manje lelikhona phakathi uyagcina yini nalena yini. Ngoba kufuneka iyithole indzawo la enhlitiyweni yakho. Uthi phela lo Isaiah lesikhuluma ngaye uJesu uyafika ukhuluma ngaye uthi wo abeqinisile usho kubaJuda kulaba ukuthi abeqinisile jo Isaiah kuthi lesive lesi simkhona ngetindzebe temlomo inhlitiyo yakho ikhashane lapho uthi Jesu ngifike kubakithi ukhulumile Isaiah bakithi abazange bamamukele livi laNkulunkulu bazalwane kulukhulu kulamukela ulukhulu ukuphila impilo yokukholwa bazalwane ngini ngumfundisi mina kulukhulu ukuphila impilo especially na usemkhathisini webantu abangakholwa kwenziwa yini lokho bazalwane abantu bayafutha abantu bayahlala abantu bayacatheka abantu bayakhuluma bakhulumisa thingo tabo nawe khulumisa kwakho kuyabonakala ukuthi ukhulumisa khulumisa livi uthi ufuthi khona la sitawunya yathela khona lendzawo sitayile uthe wena babe livi lakho liyilemba kamoya uthe thina Moses siyanqoba la sinyathela khona Moses singemakhosi We rule the heavens and the earth. Sibusa silamhlabeni. Yenkosi ngisebenzise ngibuse kulendzawo. Labantu laba bagwinye. Awubagwinywa dingo tebabo. Hallelujah. Ngicabanga ngake lindiwe ngake malindi. Usinomfundisi nami emgcwabeni wabhuti wami. Ngangisesikhinane lapho ngibalenkosi. Ngangisipoko. Bangalela ukuthi ngishumayele kulo mngcwabo lapho kufe bhuti wami. Bala. Baze bawushumayele sengathi. Wala sathane. Bafundisi babane bala bathi hayi lo. Hayi lo. Uyakhumbula ngabe lindiwe. Ya bamchelela bathi singashumayele. Yena uNkulunkulu ufuna ukwazi obaningi. Wena shumayela sishumayele ukuthi sifuna kuvuka abantu, asishumayele kuvuka umuntu. Lelo lesiphethe ifuna isela sibe unpopular. Yeah, eish. Lokhu si-unpopular but asilandzele ngokuthi awubhosi le nto ayijwayeleki naye. Into yasekhaya le. Ngiyayifuna but ngamlandzela kakhulu. Noma sowulisa inyawo sitabanga ngoba sinakuya nawe ekhaya. Lokhu losikunika kona sikunikela ukuthi uyofika ekhaya. Asikunikeli ukuthi ufele esontweni. Njengale ndoda lathi mina ufele altare ngiyobamba ngikuboshe nanibulala ngibulaleleni la. Kungaze uphume ulandze abantu ulandze imithi ngaphandle ulandze konke lokho sinengiso ukuthi hayi bona ngamane nife nabo but ngifuna nokufelisha lo batangcwabe hey sitangcwaba inyama umphefumulo ke. Umphefumulo ke. Umphefumulo ke. Isaiah kuthiwa wa-advisa inkosi. Isaiah u-advisa emakhosi wena into ethi akasuye lohlangene kahle kaNkulunkulu. Wahlangana kaNkulunkulu uthatha sisi kula le ncwadi Isaiah. Uthi nasekufa inkosi uzima. Uzima. Yeah, just one. Hey namumbona uNkulunkulu ngambona hleti esihlalweni. Hallelujah. Uthi ngakhanza ukuthi ngisemkhathi nobantu abangcolile ngoba wathi wayibona inkosi nakulayela labantu ohleti ukuthi akusiko kwabenu. But now uthi mina ngase ngithi ngiphelile funa uphele. Uthi ngathi ngiphelile mina Nkosi futhi nginetindzebe tami tingcolile. Uthi kwasekusuka likherubi lisela kuye liphethe lahle lolu dlawu lafike lamthinta lamlimini. Oh shazekhe mando kosuka inkosi ifuna mthinte lomlilo wasekhaya. Njengoba ngishumayela lana ayivuleke leminyango lebe isayivale sitha alingene livi laNkulunkulu lithwale indzawo ivulekeleni inkosi. My God. Hallelujah. Usemphelile. Bathi ngiphelile. Ukhuluma nebantu abamuva. Yeah. Inkosi yasithumela ikherubi. Afike lamthinta. Sishumayela nje bazalwana siye ngeke sithinziwe. Eish. Siyasothandaza. Sithinziwe. Silikholwa kangaka leli livi lakho sithinziwe. Sithinziwe. Awungathintwa ngeke. Cela solele mehlo sitothandaza.